Республикӑри хуҫалӑхсем тӑрӑшсах ҫуракине хатӗрленеҫҫӗ. Уй-хир ӗҫне вӑхӑтра тата пахалӑхлӑ ирттересси таса вӑрлӑх, техника юсавлӑ пулнинчен тата им-ҫам ҫителӗклӗ хатӗрленнинчен нумай килет. Муркашри Евтихий Андреев ячӗллӗ хуҫалӑхра та ӗҫ хӗрсе пырать. Евтихий Андреев ячӗллӗ хуҫалӑх ҫӗрӗсем 1500 гектар йышӑнаҫҫӗ. Кунта тӗпрен илсен тыр-пул ҫитӗнтереҫҫӗ. Кашни ҫул мӗнпур лаптӑкӑн пӗрре виҫҫӗмӗш пайне кантараҫҫӗ, ҫӗре сухалаҫҫӗ, имҫамламаҫҫӗ, анчах та унта нимӗн те лартса туса илмеҫҫӗ. Иртнӗ ҫул хуҫалӑхшӑн тухӑҫлӑ пулнӑ. Тырӑ гектартан вӑтамран 32 центнер тухнӑ. Пурӗ 4000 тонна ытла пухса илнӗ. Ку, паллах, савӑнтарать. Хальхи вӑхӑтра хуҫалӑхра ҫуракине хатӗрленеҫҫӗ, вӑрлӑх алаҫҫӗ, им-ҫам турттараҫҫӗ. Ку халӗ карбамид вӑл. Ҫулҫисене листовой подкормка теприне ҫулҫисемпе паратпӑр эпир Гербицид темӗн сапнӑ чухне ҫана та хуштарса паратпӑр. Бака ӳсмест туса. Пӗрремӗш тухсан эпир воронование тухатпӑр ӗнтӗ, подкормка паратпӑр кӗрхи культурӑсене. Каран уже культиваци акма пуҫласа паратпӑр. Техника хуҫалӑхра ҫителӗклӗ. Иртнӗ ҫул парка пуянлатнӑ. Пӗр трактор, икӗ культиватор, сарлака сӳре туяннӑ. Халӗ пӗр тӑватӑ-пилӗк ҫул лӑпкӑ пурӑнма пулать, тет хуҫалӑх ертӳҫи Виталий Семенов. Комбайнсене, тракторсене тата ытти хатӗре мӗнле упрани пысӑк пӗлтерӗшлӗ. Техникӑна уя кӑлариччен тӗплӗ тӗрӗслеҫҫӗ. Юсамалли юсатпӑр. Тракторсем ҫӗнӗрех пирки юсамаллисем чылай мар. Эпир халь фильтрсем улӑштартӑмӑр. Масло улӑштарас сеппӗр двигательте. Каран смазка парса тухатпӑр. И хытӑркаламалли хытӑратпӑр трактор ҫумӗнче. Муркаш тӑрӑхӗнчи пур хуҫалӑх та техника хакӗн 40 процентне тавӑрма май паракан пулӑшупа анлӑ усӑ курать. Пӗлтӗр 146 миллион тенкӗлӗх тӗрлӗ хатӗр туяннӑ. Пирӗн муниципальнӑй округра 17 ял хуҫалӑх тата 68 КФХпа индивидуальнӑй предприниматель. Пурте ҫуракине хатӗрленеҫҫӗ, удобренисем, техника хатӗрлеҫҫӗ. Удобренисене илес пулсассӑн планран 57% ытла илсе килсе хатӗрленӗ. Техника хатӗрлессине илес пулсассӑн пурте хатӗрленӗ. Ҫуракине тухма пур хуҫалӑх та, крестьянский фермерский хозяйствӑсем те хатӗр. Муркашсем кӗрхисене 5000 ытла гектар акса хӑварнӑ, ҫурхисем 10,000 гектар йышӑнмалла. Ҫапла кӑҫал пӗтӗмӗшле тыр-пул лаптӑкӗ пӗлтӗрхипе танлаштарсан кӑшт ытларах пулать. Чӑваш Ен кӑларӑм валли Диана Иванова, Святослав Петров.